บริษัท Unilever ประเทศไทยนะครับขึ้นกล่าวเปิดงานพร้อมกับแสดงวิสัยทัศน์นะครับขอให้พวกเราช่วยลุกขึ้นยืนพร้อมๆกันได้ไหมครับและเราปรบมือI think you can be louder than that. Wow. You know, I have to say, I've had the opportunity now a few times. Energy and the passion you have. In fact, 21 years in this company, I don't think that I've ever had or ever seen as much energy and passion for any part of the business anywhere in Unilever. So congratulations to all of you. ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นผู้แปลนะครับก็คุณร็อบนะครับก็แสดงความยินดีกับทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสมาอยู่พวกเราในงานนี้ครับ So I understand this is a global conference, and I know that we have Philippines in the house. ก็มีครับโกลบอลคอนเฟรนซ์มีฟิลิปปินส์อยู่ครับ I know we have Malaysia, มาเลเซีย Singapore. สิงคโปร์ What's that? Yes, Cambodia. Cambodia. Laos. Who else? Oh, of course. We have Thailand. So I must tell you that I've been here a year, and this is how I came to ก็มา Thailand. อยู่ที่ประเทศไทยนะครับรับงานที่ Unilever ประเทศไทยมาปีนึงแล้ว But I feel like now I am more and more, if this would work. Next slide, please. ว้าว So I know this is a global conference, but I must declare my allegiance. เขาไม่รู้ว่าอันนี้เป็น I feel more and more Thai every day that I'm here. โอเครู้สึกว่ามีความเป็นไทยขึ้นทุกๆวันเลยที่อยู่ประเทศไทยครับ So as I said, I've been here about a year. If we can go to the next slide, please. I've been here about a year, and it's been an incredible year. It is the professional privilege of my life to lead such an incredible business that we have here at Unilever in Thailand. ครับก็อยู่ประเทศไทยมาปีหนึ่งก็ถือว่าเขารู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มานะครับนำประเทศไทยแล้วก็ตลอด1 ปีที่ผ่านมา What many people don't realize is how vital, how successful, and how proud an organization is in this country. ครับแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขามีความภาคภูมิใจนะครับกับความสำเร็จของ Unilever ที่ประเทศไทยในองค์กรแห่งนี้ครับ For example, we are in 24.1 million homes in Thailand. That is virtually every single home in Thailand has a Unilever product. ครับแล้วก็ที่ภาคภูมิใจก็คือว่าแทบจะทุกบ้านครับทุกหลังคาเรือนของประเทศไทยมีสินค้า Unilever หมดทุกบ้านเลยครับ Wow, right? It is also true that every day, every single person in Thailand, on average, uses 3 Unilever products every day. แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับของคนไทยนะครับใช้สินค้า Unilever ต่อ1 คน 3 ชิ้นในประเทศไทยทุกๆวันเลยครับ And on December 20th, 2017, we celebrated our 85th birthday here in this country. We have been here longer. We are leaders in 8 of the 11 categories in which we compete, and we have been a fantastically successful, proud business that entire time. นะครับแล้วก็ Unilever นะครับก็ฉลองเนาะความสำเร็จตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับจนกระทั่งมาถึงปีปัจจุบันเลยครับ But just like in life, just like we as people need to continue to evolve and challenge ourselves
and reevaluate where we want to go and our priorities and strategies for our own lives or our own families and careers, we at Unilever in Thailand have spent much of the last year doing exactly the same for our business. ครับแล้วก็สำหรับพวกเราทุกคนนะครับเราก็ต้องมีการประเมินนะครับมีการดูว่าตัวเราเป็นยังไงเพื่อเราจะพัฒนาต่อไปรวมทั้งอยู่ในประเทศไทยก็ทำเช่นนั้นเช่นเดียวกันที่จะประเมินตัวเองแล้วจะดูว่าเราจะไปต่อเติบโตและประสบความสำเร็จยังไงต่อไป And we look back at what made us successful over that time. แล้วเราก็ย้อนกลับไปดูนะครับว่าอะไรเหรอที่เป็นตัวการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับในระยะเวลาที่ผ่านมา While also challenging ourselves about what will make us successful into the future. แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ต้องท้าทายตัวเราเองด้วยว่าอะไรที่จะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จในอนาคต The product of that work, the product of those several months of self-examination and self-challenging has led to a new strategy we've unveiled at Unilever in Thailand called the Unilever Thailand 2022 strategy. We call it Growing Together. นะครับแล้วก็จากนะครับความสำเร็จในอดีตนะครับก็กลั่นกรองมาเป็นกลยุทธ์นะครับวิสัยทัศน์ในการที่จะเติบโตประเทศไทยต่อไปอนาคตแล้วนี่คือวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในปี 2022 คือการที่เราจะ growing together เติบโตไปพร้อมๆกันครับ We go to the next slide, please. It is based on, thank you. The words are chosen very carefully. We are a growth business. We want to grow our business, but we must grow as people, as individuals, and we will do it together. นะครับแล้วก็นะครับจากวันนี้ไปเราจะโตไปต่ออนาคตเราก็ต้องโตตัวเรานะครับก่อนที่เราจะโตเป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการเติบโตของตัวเราแล้วก็ทำให้ทุกๆคนโตไปพร้อมๆกัน We have also learned that any great business anywhere in the world, any great organization, any great sports team always has three things in common. แล้วก็เราได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทีมกีฬาที่ประสบความสำเร็จใครๆที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามี3อย่างที่เหมือนกัน The first is they have a sense of purpose. อย่างแรกก็คือต้องมีจุดประสงค์ต้องมีจุดมุ่งหมายในใจ They know their role, they know what they want to do, they know the people they serve, and they work every single day to be of service to the people in their communities, in the countries, to their customers, and to their employees. ต้องรู้ว่าตัวเราเองทำอะไรอยู่นะครับกำลังที่จะต้องดูแลใครนะครับจัดการกับใครนะครับใครคือกลุ่มเป้าหมายของเราเพื่อเราที่ได้ดูแลบริการนะครับแล้วก็ตอบสนองความต้องการของกลุ่มนะครับของคนที่เราต้องการดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพ The second is about people. อย่างที่สองคือเรื่องของคน No great organization, no great teams can be successful without great quality people.All of whom focused on a goal together or that sense of purpose. นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของคนไม่มีองค์กรไหนไม่มีทีมกีฬาไหนไม่มีกลุ่มคนกลุ่มไหนที่ประสบความสำเร็จถ้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณภาพของคนที่อยู่ในทีมเพราะฉะนั้นเรื่องของคนเป็นหนึ่งเรื่องสำคัญคนต้องมีจุดประสงค์ต้องมีตัวโพส And if you do those first two right,If you have clarity about your role in society and what good you want to do, and you surround yourself with the best people that you invest in, that you coach, that you mentor, that you develop, then performance is an output. It comes after you do the first two. นะครับถ้าขาด2อย่างแรกนะไม่ได้มีจุดมุ่งหมายไม่ได้มีจุดประสงค์แล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาคนการดูแลคนนะครับแล้วก็ได้คนที่เป็นคนคุณภาพเข้ามาอยู่ในทีมจะไม่เกิดผลลัพธ์หรือ performance ขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นขาด2อย่างแรกไม่ต้องถามหาผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพ And so we are very clear now at Unilever, these are the guiding principles for us. We will, with our legendary brands, because we touch every single Thai, we will seek to improve their life every single day in every way we can. No other company in this country can do that to the effect we can. That is our purpose. นะครับอย่างแรกเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของจุดหมายนะครับจุดมุ่งหมายนะครับ Unilever นะครับมีแบรนด์ที่เป็นตำนานแล้วก็มีแบรนด์ที่มีจุดมุ่งหมาย
แล้วเราเป็นแบรนด์เดียวนะครับเป็นบริษัทเดียวที่สามารถนะครับดูแลนะครับคนไทยใช้จุดมุ่งหมายที่เรามีและเข้าไปดูแลคนไทยทั่วทุกประเทศทั้งประเทศเลยครับ And if you go around this country, in fact, if you go anywhere in the world, ไม่ว่าเราจะไปทั่วประเทศไทยหรือไปที่ไหนบนโลกใบนี้ you will find that some of the very best business leaders are within Unilever or they are graduates of a Unilever development program. Our people are our greatest pride. นะครับแล้วก็อันหนึงที่สำคัญก็คือความสำเร็จเนี่ย Unilever ก็ชัดเจนมากเลยว่าความสำเร็จของคนมันคือความภาคภูมิใจของ Unilever. And we are recommitting based on purpose and people, our commitments there. We are recommitting as well to increasingly becoming a growth company. If we do the first two, our performance will and already has improved significantly. นะครับแล้วถ้าเราทำสองเรื่องแรกให้ชัดเจนได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความสำเร็จเรื่องของผลลัพธ์ performance มันก็จะมาและนี่คือสิ่งที่เป็นกลยุทธ์สำคัญนะครับของการเติบโตธุรกิจของ Unilever. Now, when I look at the Unilever network business, เมื่อเขามองมาที่ Unilever Network ของพวกเรา we can have the next slide, please. When I think about purpose, เมื่อเขานึกถึงจุดมุ่งหมายหรือความหมายของแบรนด์ when I think about investments in people, เมื่อเขาคิดถึงการลงทุนในบุคลากรหรือคน and when I think about unbelievably strong performance, แล้วก็นึกถึงผลงานที่โดดเด่นของพวกเรา it's very obvious that for 17 or 18 years now, all of you have been world class. นะครับแล้วก็นะครับตลอด 18 ปีที่ผ่านมา Unilever Network นะครับได้สร้างปรากฏการณ์ของความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมาก In fact, I want to congratulate you. When I see this chart, when Kun Suchata showed me this chart, I was blown away. นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพอเขาเห็นชาร์ตนี้เขาอยากจะแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคน It is your work. It is your effort. It is your sense of purpose. It is your creation of opportunities that someone did for you and you have subsequently done for other people and you will continue to do and they will continue to do that has driven this success. ครับแล้วที่เขามองเห็นก็คือว่าพวกเราทุกคนนะครับพอได้รับโอกาสพวกเราก็ทำหน้าที่นะครับในการส่งต่อโอกาสนะครับเลยจนให้ส่งผลมาสู่ผลงานที่สำเร็จตลอด 18 ปีที่ผ่านมาของ Unilever Network. And so I just want to take this opportunity with all of you here to congratulate all of you on what you've accomplished. It is truly, truly remarkable. ก็ Bravo. ขอแสดงความยินดีนะครับสิ่งที่เป็นเอฟฟอร์ดเป็นสิ่งที่เราทุ่มเทตลอดมาจนมีความสำเร็จของวันนี้ Now, if you go to the next slide, please. When I was promoted within Unilever several years ago, ตอนที่เขานะครับได้รับการเติบโตมากับตำแหน่งนะครับที่ Unilever เมื่อหลายปีที่แล้ว I got a big job and a fancy title and a reasonably good salary increase. นะเขาก็โอ้โหมีงานที่ดีเนาะแล้วก็ได้เงินเดือนที่ดีมากด้วย But after a few months, I realized that I was struggling a little bit. หลังจากที่เขานะขึ้นตำแหน่งมาได้ไม่กี่เดือนเขารู้สึกว่าเขาไปต่อไม่ได้ The things that had made me successful in the past, the way I operated, the way I led people, the way I interacted with our business partners, were not as effective in my new role, in my new capacity. And I couldn't understand why it wasn't working for me anymore. นะครับและสิ่งหนึ่งที่เขาติดขัดระหว่างทางที่เขาขึ้นมารับตำแหน่งใหม่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำได้ดีประสบความสำเร็จทำให้เขาเติบโตมาจากตำแหน่งที่แล้วมาสู่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับตอนนั้นมันไม่สามารถพาเขาต่อไปในอนาคตหรือเติบโตต่อไปได้ซึ่งเขาก็มันเกิดอะไรขึ้น So I went to see one of my mentors and I said, I don't know what's happening. แล้วเขาก็เลยไปหาโค้ชของเขาแล้วเขาก็บอกโค้ชเขาว่ามันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา I feel like I'm doing everything right. I felt like I'm ready for this. The job is bigger, but I know I can do it. I've been told my whole career I'm ready to do this. And yet I'm not getting the response, I'm not getting the action, I'm not getting the success or the performance that everybody expected of me. และสิ่งหนึ่งที่เขาเกิดขึ้นก็คือว่าเขาพยายามทำทุกอย่าง
เนาะหลังจากที่รับการโปรโมทรับตำแหน่งใหม่แล้วก็ใช้ทุกความสามารถที่มีอยู่แต่มันเหมือนกับเขาไม่สามารถที่จะ move อะไรได้เลยเขาก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น And he gave me this book. แล้วก็โค้ชก็เลยให้หนังสือเล่มนี้มา It's a very simple title, and it's a very simple thought. มันเป็นเรื่องที่แบบนะเป็นเรื่องที่มันเป็นเบสิกมาก simple มาก But it changed my whole outlook. แต่มันทำให้เขาปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างเลย Not just at work, but at home, and who I was as a man, as a person. เนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่ที่ทำงานไม่ใช่แค่เรื่องของบุคคลส่วนตัวรวมทั้งตัวเขาด้วย The principle is very clear. Just as we've looked at our 85 years of unbelievable success at Unilever here in Thailand. นะจริงๆหลักการมันง่ายมากนะครับถ้ามองย้อนกลับไปในความสำเร็จของ Unilever ประเทศไทยตลอด 85 ปีที่ผ่านมา And just as you have been successful within Unilever Network for 17 or 18 years. ก็เหมือนกับการที่เรานะครับประสบความสำเร็จตลอด 17-18 ปีที่ผ่านมา The question we have to ask ourselves is, คำถามนะครับที่เราควรจะต้องถามตัวเราเองก็คือ is what got you here enough to get you there? สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จมาจนถึงวันเนี้ยพาเราต่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อได้หรือเปล่า Are we doing enough together to get us ready for the next 17 or 18 years? เราทำเพียงพอไหมนะครับที่จะไปต่ออีก 17-18 ปีข้างหน้า Are we challenging ourselves to be better and more prepared and more equipped and more purposeful and more focused on people and more high performing for the next generation of leaders who will follow all of you and inherit what we leave them? เราได้ดูแลตัวเราเองเพียงพอไหมว่าเราจะทำอะไรต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อให้คนสามารถติดตามเราเติบโตกับเราไปในอนาคตได้เราได้ท้าทายตัวเราเองมากพอหรือยังว่าสิ่งที่เราเคยทำมาอดีตสามารถนะครับส่งต่อความสำเร็จสู่อนาคตได้จริงๆหรือยัง And are the skills and the approaches and the ways we work today สิ่งที่เป็นทักษะที่เรามีอยู่นะครับสิ่งที่เรากำลังจะประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตในปัจจุบันที่เรามีอยู่นั้น Are they enough เพียงพอหรือเปล่า to get us to where we want to go collectively into the future? เพียงพอไหมที่เราจะพาเราไปสู่อนาคตของความสำเร็จ We go to the next slide, please. This is my last slide because I think it's important. อันนี้สำคัญมากนะครับ When we reflect back on the 85 years of Unilever in this country, เมื่อเราย้อนกลับไป 85 ปีของ Unilever ประเทศไทย wildly successful by any measure. อะไรคือความสำเร็จนั้นไม่ว่าจะเป็นตัววัดตัวไหนก็ตาม When I look back at what you have created with Unilever Network from nothing to a thriving business, almost 2 decades, and given opportunity to tens of thousands of people, unbelievable. สิ่งที่เขามองกลับมาที่ Unilever Network ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เราเริ่มต้น Unilever จากศูนย์มาจนถึงปัจจุบันโอกาสที่เราส่งมอบให้กับผู้คนนะครับจนมีความสำเร็จของวันนี้ถือว่ายิ่งใหญ่และยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ But while we pay respect to that, while we honor that, and while we tip our hat, as they say, to all of you for that unbelievable accomplishment, ทำไมนะครับเราถึงมองกลับไปนะครับแล้วก็ให้ความชื่นชมนะครับภูมิใจแล้วก็ชื่นชมกับทุกๆคนกับความสำเร็จที่สร้างให้เกิดขึ้นในวันนี้ I also want to leave you with a little bit of a rallying cry. เขาอยากจะฝากอันนี้ไว้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับชาว Unilever Network We can no longer look back and say that is good enough. เราไม่สามารถมองกลับไปแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยมันดีเพียงพอแล้วมันดีแล้ว We can no longer say wow we've been so successful we can relax. เราไม่สามารถมองบอกว่าโหมันยิ่งใหญ่ยอดเยี่ยมประสบความสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าเราพอแล้วเราสบายๆแล้วเราชิลๆแล้ว There has never been a time in our lives when so many things have changed or are changing so rapidly, so profoundly everywhere around us. มันไม่สามารถจะอยู่แค่นั้นได้เพราะอะไรเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วและเปลี่ยนแปลงเยอะมากและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา And so it's time for leaders. มันเป็นเวลาของพวกเราในฐานะผู้นำ It's time for you as individuals, for us as a collective, as we grow together. มันถึงเวลาที่พวกเราในฐานะผู้นำนะครับพวกเราฝั่งคอร์ปอเรทที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันไปด้วยกัน We, you, us must determine what those next 17 years look like for this business.
พวกเราทุกคนในที่นี้นะครับไม่ว่าจะพวกเราในฐานะพาร์ทเนอร์ต้องมองแล้วรู้ว่าอะไรจะพาเราไปสู่ในอนาคตสู่ความสำเร็จ No one is going to do it for us. ไม่มีใครทำให้เรา The people in this room are going to do it. พวกเราทุกคนในห้องนี้ต้องเป็นคนท The people in this room are going to determine what our future looks like. ำพวกเราต้องเป็นคนวางว่าอนาคตของเราจะหน้าตาเป็นแบบไหน And my hope, แล้วเราคุณล็อกก็หวังว่า my belief, ความเชื่อของคุณล็อก and my ask of you, แล้วก็นะในการที่จะร่วมมือกับพวกเรา challenge yourselves ท้าทายตัวเราเอง every day, ทุก in วัน every way. ทุกที่ How can I be a little bit better today? เราจะทำยังไงให้ดีกว่าวันนี้ได้ทุกๆวัน How can I harness the power of all of this greatness? เราก็จะใช้พลังนะของความสำเร็จอันนี้ยังไง Your strong sense of purpose, เรามีจุดมุ่งหมายในใจใช้มันยังไง your unbelievable talent as individual people and as a collective group of people นะแล้วก็ในความสามารถของพวกเราส่วนบุคคลและความสามารถของเราทั้งทีม to drive unbelievable performance into the coming years. แล้วผลักดันนะครับสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากกว่าในปีนี้และปีต่อๆไป That's my challenge and my ask to all of you. นี่คือสิ่งที่น่าจะฝากคุณรอดฝากท้าทายพวกเราทุกคน And I look forward to being a part of it and joining you on this exciting journey that we're now going to go on. และเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะร่วมไปเดินทางสู่ความสำเร็จไปพร้อมๆกับพวกเราทุกคนที่นี่ Unilever Network ครับ So, thank you. And so to the English speakers in the room, thank you very, very much. Best wishes. It is so wonderful to see you here at the Global Conference. And to the Thais among you, ขอบคุณครับ ขอบคุณ Thank you ครับ very, ที่ very เป็น much. คลาสตู Thank you คุณ very รอด much. ครับ Thank you. สุดยอดไหมครับสุดยอดเราช่วยลุกขึ้นยืนปรบมือดังๆได้ไหมครับท่านประธานกรรมการบริหารนะครับกลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์ประเทศไทยนะครับคุณโรเบิร์ต